ua cas txiv yawg tib rab qau loj tiag tiag. Ob lub me noob ces dub nciab ho loj tsis loj nruj nreem xwb ces thaum no txiv yawg rab twb tawv tawv lawm lauj. Ces txiv yawg txawm tias kom kuv so kiag rau ntawm txiv yawg qab pob tw ces kuv txawm so los mus rau ntawm txiv yawg ob sab pob tais. Ces kuv sab tes yeej mus chwv npliag chwv npliag rau txiv yawg ob lub noob thiab txiv. Kuv sab tes yeej mus chwv npliag rau txiv yawg ob lub noob los rau ntawm uas txiv yawg rab. Ces tib rab me taub hau loj loj ces kuv muab kuv sab tes coj mus chwv kiag. Ces txiv yawg rab es sov so kub lug, cov me kua ces twb ntub ntub kuv sab tes. Kuv txawm muab saib saib cas tib cov me kua ntshiab si ho cov me kua ces cab si niab los lawm xwb ces kuv muab so so tag ces o, txiv yawg txawm tuav kiag kuv lub duav ces txiv yawg tias nyab, los zaum saum no so thiab zoo so ces txiv yawg txawm muab kuv rub los rau saum txaj no. Ces kuv tias txiv, so li no xwb ho koj qaug cawv ces koj muab no khaub ncaws hle tag lawm ces kuv rub pam vov koj xwb es kuv yuav rov mus puag ob tug me nyuam pw. Txiv yawg hais rau kuv tias nyab, koj yuav mus los tau kawg mas tab sis koj los ntawm no tso, zoo li ceev ceev kuv hauv siab es koj los so kuv ib pliag ntxiv. Ces kuv los so txiv yawg ces txiv yawg txawm cev tes los kov kuv paum ntag lauj. Cev tes los vos kuv paum los kov kuv paum ces kuv tias txiv txhob ua koj ces kuv txawm ib nyuag ntxob pob tw tawm. Txiv yawg hais rau kuv tias nyab, kuv rab tawv tawv li lawm. Ces los tom ntej no ces txiv yawg pheej muab kuv rub los vos paum na. Cev tes coj los vos paum coj los vos paum ces los kov kiag tau rau kuv lub paum. Ces txiv yawg txawm cev txiv yawg sab tes saum uas kuv daim niag taw tiab na yom, txiv yawg muab qaws kiag. Cev kiag tes sab hauv ces txiv yawg coj mus kov chwv kiag tau rau ntawm kuv lub ncauj paug lawm. Txiv yawg cev kiag txiv yawg ob sab tes coj mus kov kiag rau kuv sab di. Ces ua rau kuv sab di rhiab rhiab ces kuv tias txiv txhob ua koj na. Yog koj pheej kov kuv li koj xwb ces kuv tsis no so koj es kuv yuav mus pw. Txiv yawg tsis kam ces txiv yawg txawm cev tes los muab kuv ob sab di ntawd nyem thiab muab kuv lub ncov txij paum ntawd kov na yom. Txiv yawg tsis kam ces txiv yawg txawm cev tes los muab kuv ob sab di ntawd nyem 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 ces ib pliag ces kuv muaj cov niag kua xav lawm. Kuv twb mus kov kov rau txiv yawg rab ces twb chwv tau txiv yawg ob lub noob thiab ces yus paum tsis tawv los yus mus kov tau txiv yawg rab ces yeej ua rau yus paum tawv li na. Txiv yawg txawm kov kov ces muaj muaj kua ces kuv twb hnov txiv yawg sab tes kov rau kuv lub ncuav ces twb nrov nplij nploj nplij nploj rau hauv. Txiv yawg hais rau kuv tias nyab, no koj los muaj kua thiab tawv lawm ces tig los no kuv aim koj ib teg. Kuv tias txiv txhob ua li koj, kuv yeej yog koj tus nyab ces txhob ua li koj rau kuv. Txiv yawg hais rau kuv tias nyab, koj tsis paub xwb, kuv yog niag txiv neej mas qaug cawv thaum twg ces qau tawv tas zog. Yog tias koj tsis nrhiav tau koj niam los nrog kuv pw ces hmo no kuv yeej pw tsis tau li. Tsij muab kiag koj lub paum rau kuv ib teg xwb. Ces txiv yawg txawm khawm nkaus kuv niag duav ces muab kuv rub kiag los rau saum txaj. Thaum uas txiv yawg qaug cawv no mas zoo li txiv yawg kuj muaj zog na. Txawm muab kuv rub kiag rau saum txaj ces kuv txawm vau kiag mus tsuam txiv yawg ces kuv sab tes txawm mus tsuab rau txiv yawg rab qau. Tib rab me loj loj tsuab kiag tau ob lub noob ces nruj nreem cuag li ob niag txiv kab thoj thwb loj ntawd xwb. Ces ob lub noob los loj kawg nkaus thiab ces txiv yawg tias nyab, qau tawv dhau ces los ntawm no kuv muab koj aim ib teg tso koj mam mus. Kuv txawm rau txiv yawg tias txiv txhob li koj rau kuv na. Txiv yawg tias nyab, tsis ua yuav ua cas tau na, tawv tag npaum li no. Ces txiv yawg txawm muab kuv rub kiag los ces txiv yawg txawm muab kuv niag khawm tsho me ntawd na yom. Kuv hnav niag tsho yuav pw lawm xwb ces kuv hnav niag tsho xuab lawm xwb. Txiv yawg cev tes mus daws tsuag tsuag kuv lub kawm tsho ces txiv yawg cev tes coj los kov kiag rau kuv lub mis ib lwm tshab plaws. Ces ua rau kuv paum tawv ces txiv yawg ke kov kuv lub paum ces txiv yawg hais rau kuv tias nyab, tawv tag npaum no ces cia muab rau kuv aim kiag xwb los mas. Qau tawv tag npaum no yog koj tsis pub kuv aim thiab kuv yuav ua cas ua neeg nyob. Hmo no ces kuv yeej pw tsis tau kaj ntug li. Ces txiv yawg txawm cev tes coj los kov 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 rau kuv lub paum ces ua rau kuv lub paum los tawv thiab muaj kua lawm. Txiv yawg tib rab me tawv tawv ces thaum no kuv txawm pw na. Kuv pw ces zoo li txiv yawg yim kov kuv ces yim zoo nyob ces kuv txawm yim nrhab ceg rau txiv yawg kov thiab. Yus mas zoo li tsis pub rau txiv yawg ua mas zoo li tsis pub, tab sis thaum cia rau txiv yawg ua kiag lawm, ces xav nrhab ceg kom kawg nkaus rau txiv yawg ua kom mus tob tshaj plaws xwb na yom. Ces kuv txawm ib nyuag tsa ib nyuag tsa kuv sab ceg thiab txawm nrhab nrhab kuv sab ceg rau txiv yawg. Txiv yawg cev tes coj los lij rau ntawm kuv lub ncuav ces ke lij ke kov rau kuv tus me kaum ntsuag xyoob. Thaum kuv twb muab kua kuv cov niag kua ces twb cab si niab lawm lawm. Txiv yawg rau kuv tias, Nyab, lam tias tsis kam rau kuv xwb tab sis koj los paum yeej tawv kawg nkaus lawm thiab yom. Ces txiv yawg txawm tuaj loo saud na. Txiv yawg tias, Nyab, zoo zoo nyob ces cia kuv ais koj kiag. Txiv yawg nce hlo tuaj saud ces ua cas txiv yawg tib lub niag qhov muag nruj nreem ho zoo li txiv yawg cia li zoo cawv hlo lawm thiab tiag. No thwb txiv neej uas qaug cawv qau tawv tawv no mas muaj muaj zog aim poj niam. Ces txiv yawg muab kiag txiv yawg rab coj los nplawm kiag rau ntawm kuv lub pawg paum ces tib rab me ceev ceev khov kho cuag li yav niag qos liab uas thwb loj ntawd ces txiv yawg txawm muab coj los xoom kuv. Ces txiv yawg rau kuv tias, Ua nyab, cas koj lub paum yuav zoo aim ua luaj? Koj cov me pob kho mas nim zawm kiag zawm kiag rau kuv rab xwb es zoo zoo nyob. Ces thaum no ua rau txiv yawg rab tawv, ces txiv yawg yeej aim kuv tas zog, txiv yawg yeej cev tes coj los lij rau kuv lub ncuav, lij rau kuv lub me paum li. Txiv yawg ob sab tes ces nyob rawv rau ntawm uas kuv tus qab kaum ntsuag xyoob thiab nyob rawv rau ntawm kuv lub ntxov. Txiv yawg ob sab tes ces txiv yawg muab tso rau ntawm kuv tus kaum ntsuag xyoob thiab kuv no lub no ntsis paum pem no ces txiv yawg pheej lij na. Kev aim kev lij kuv mas txiv yawg tib rab me loj loj thiab ces kuv txawm cia li khawm ntsaj rau txiv yawg aim. Ces txiv yawg aim kuv los yuav haum siab thiab yuav raug kuv siab tag npaum li. Ces txawm nrhab rau txiv yawg aim ces txiv yawg muab kuv xeem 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 ntawm no txiv yawg yeej muab kuv aim tau ntev ntev thiab os. Niag qaug cawv lawm mas zoo li nws cov niag kua phem nyob tob tob ces txawm muab kuv xeem tau ntev ntev thiab xeem tau muaj muaj zog na yom. Xeem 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 ib pliag ces thaum no txiv yawg txawm muab kuv lij ib sab tes lij rau ntawm uas kuv lub qaum paum, ib sab tes coj mus lij rau nram kuv lub qab paum. Ces pheej muab ua li ntawd ces rhiab rhiab kuv thiab ces kuv txawm zawm kuv lub qhov na. Kuv txawm muab kuv lub ncauj paum ntawd ib nyuag zawm ib nyuag zawm ib nyuag txiav ib nyuag txiav ces mus zawm nkaus zawm nkaus rau txiv yawg rab ces ua rau txiv yawg zoo nyob thiab. Txiv yawg cia li aim kuv xwb los txiv yawg ntsaj rau kuv na, txiv yawg hais rau kuv tias, Ob, me nyab, tau kuv xaiv koj nrog kuv nyob thiab los koj yeej yog ib tug me nyab uas txawj aim paum tiag tiag, txawj aim qau tiag tiag. Koj txawj zawm koj rab, koj yeej yog ib tug me nyab uas txawj txawj npuav noog. Koj nim zawm nkaus zawm nkaus koj rab es koj tej me hniav kaw koj tej me pob mas los khuam nkaus khuam nkaus rau kuv rab kav xwb mas zoo zoo kuv nyob. Ces txiv yawg maj mam aim, txiv yawg mam mloog mam aim na, txiv yawg ib nyuag xoom ces mus kiag rau hauv lawm. Ces zoo zoo txiv yawg nyob, txiv yawg cov kua los yeej tsis tau los sai thiab na yom. Ces txawm muab kuv xoom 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 ces thaum no kuv hnov hais tias txiv yawg rab loj li loj, ces rhiab rhiab kuv thiab os. Yog hais tias txiv yawg aim ke aim ke lij rau ntawm kuv tus qab kaum ntsuag xyoob, ces nws muaj ib qho niag zoo zoo kuv nyob ces rhiab rhiab kuv ces kuv sib sib zog zawm kuv lub me ncauj paum ua rau txiv yawg rab ces tib rab me loj loj ceev nrees rau ntawm kuv lub qhov, cuag li tsij ib yam dab tsi uas loj tsis zoj ces kuv yeej hnov tias puv nkaus rau ntawm kuv lub paum xwb. Txiv yawg txawm muab kuv xoom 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 ces zoo zoo kuv nyob ces thaum no kuv hnov tias ua cas txiv yawg muab kuv aim ntev luaj ces kuv thiaj hais rau txiv yawg tias txiv, aim li no xwb tau lawm, zoo li koj aim kuv ntev kawg li. Txiv hais rau kuv tias nyab os, kuv mas yog ib tug txiv neej uas thaum tsis qaug cawv mas kuv rab qau yeej tsis tawv li. Tab sis yog hais tias kuv qaug cawv lawm mas kuv rab no tawv heev li na. Aim txawm tias aim txog txheej xuab moos los kuv yeej yuav aim tau li. Ces o, txiv yawg aim kuv ces tsis tsum li lauj, qaug cawv thiab ces muaj zog tiag tiag na. Kev aim kuv ces tib tug uas ntsej muag liab ploog ces kua qab ncauj nrog zig los yeej rau siab ntso aim kuv xwb lauj no yom. Tab sis txiv yawg tias ua nyab zoo nyob dhau lawm, txawm koj yuav thawb los tej zaum kuv tsis tau tsum no, zoo nyob heev. Ces kuv aim kom txog thaum es kuv zoo nyob es kuv tso kiag kuv cov kua rau koj xwb. Txiv yawg yeej tsis kam tshem txiv yawg rab li ntag ces tib rab me loj loj ces sib txiv qev rau ntawm kuv lub paum. Ces txiv yawg ib sab tes los txheem rau hauv uas lub txaj lawm, thaum no txiv yawg zog yuav tas lawm. Txiv yawg ib sab tes txawm los txheem rau ntawm lub txaj ces ib sab tes txawm los lij rau kuv tus kaum. Lij lij ces muab kuv aim ib pliag ces txiv yawg cov kua yuav los ces txiv yawg sib zog na. Xam ua kuv lub me no pawg ces mob kub lwg ces txiv yawg muab kuv npuaj kiag ntawd ces yeej mloog tau tias no zoo li plaub tsib teg ces txiv yawg cov kua mam los. Thaum txiv yawg cov kua los kiag ces txiv yawg pw nthi rau saum kuv plab tes taw pluam tag nrho. Txiv yawg cev kiag txiv yawg lub qhov ncauj los npuav kiag kuv qhov ncauj, txiv yawg tias, Nyab, cas yuav zoo nyob ua luaj. Ces txiv yawg txawm ntsaj ob peb suab rau kuv ces kuv yeej hnov txiv yawg rab mas txias txias rau ntawm uas kuv lub me qhov lawm thiab. Ces thaum txiv yawg cov kua los tag txiv yawg twb pw li 2 nas this na, ces kuv tias, Txiv, sawv na, cas koj es muab kuv sib zog ais es mob kuv lub. Kuv rau txiv yawg tias, Txiv, sawv na, koj sib zog ais kuv es mob mob kuv lub paum li. Txiv yawg txawm tias kuv tias, Ho, saib soj. Txiv yawg txawm rau kuv tias, Saib soj, mob qhov twg? Ces txiv yawg rhem kiag txiv yawg rab ces txiv yawg txawm no muab kiag kuv niag ncuav ntawd saib. Ces muab ntxi kiag sab di sab xis, ntxi kiag sab di sab laug coj los saib ces txiv yawg tias, Ub, nyab, tos kuv ais koj zoo zoo nyob los koj niag qhov no muaj muaj hniav kaws, thiab koj cov niag pob no nws su loj loj tuaj es kuv ais koj thiaj li zoo nyob ua luaj. Txiv yawg txawm muab saib kiag rau kuv lub ncuav ces txiv yawg tias, Ub, nyab, koj lub ncuav no yog hom ncuav npauj npem, hom ncuav puv puv tas zog, lub qhov me me ais thiaj zoo nyob ua luaj. Txiv yawg txawm cev qhov ncauj coj los hnia kiag rau kuv lub paum ib pas tag ces txiv yawg mam tsum na. Txiv yawg zog tag, txiv yawg tsum ces txiv yawg thiaj li los pw nthi rau ntawm txaj ces tib rab mas yeej tseem loj loj. Txiv yawg tias, Nyab, qaug cov dhau ces koj mus nrhiav kuv tej ris tej tsho rau kuv hnav. Kuv tias, Txiv, koj twb tias sov sov koj es ceev ceev koj hauv siab koj tsis hnav no es koj puas hnav? Txiv yawg hais rau kuv tias, Nyab, hnav hos, tsis hnav es yuav ua cas pw liab qab li no. Ces kuv txawm nrhiav txiv yawg ris xam li los rau txiv yawg hnav na. Muab kho rau txiv yawg hnav ces txiv yawg hais rau kuv tias, Nyab, es ua cas zoo li koj kho tsis yog lawm thaum no? Ces txiv yawg muab kuv ais tag ces kuv maj maj thiab. Kuv kho lab niag ris xam li ntxeev rau txiv yawg hnav ces muab sab niag uas pob tw tig rau xub ntiag. Ces kuv tias, Txiv, lam hnav li koj tag kis tso mam li kho dua. Ces kuv txawm rau txiv yawg tias, Koj pw ib pliag yog tias tsis zoo qhov twg ces thiab mob qhov twg ces koj hu kuv es kuv mam los. Txiv yawg txawm rau kuv tias, Ua li mas nyab, koj tsij mus ib pliag yog tias kuv xav haus dej ces kuv mam hu koj. Ces no kuv txawm los rau tom kuv txaj no, ces kuv txawm tib lub me paum nkaus nkaus tsis xis nyob ces kuv txawm mus rau chav dej ces kuv muab kuv lub me a lais ntxuav tag ces kuv mam los pw. Kuv los pw pw tom no ces kuv yeej hnov tias txiv yawg rab loj loj aim kuv lub paum ces no yeej ua rau kuv lub me paum loj loog, muaj qhov niag loj loog ntawd na yom, zoo li uas yam dab tsi yus caws caws yaum ntawd na. Twb muaj qhov niag ntawd ib pliag tau li 2 xuab moos ces mam li tsis muaj qhov niag loj loog lawm. Ces kuv nyuam qhuav pw qi muag xwb ces txiv yawg twb hu hu kuv. Txiv yawg hais rau kuv tias, Nyab, nqhis nqhis dej li. Txiv yawg twb hu kuv, txiv yawg hais rau kuv tias, Nyab, nqhis nqhis dej li, nqa qhov dej rau kuv haus. Ces kuv tias, No txiv, es kuv txawm sawv tsees mus ces kuv xav tias yuav nqa dej rau txiv yawg haus los yog txiv yawg qau tawv xwb. Ces kuv txawm mus xauj txiv yawg ua ntej os, ces kuv txawm nqa tau khob niag dej mus. Ces txiv yawg sawv tsees los txais kiag khob dej coj los txawb kiag rau ntawm uas txiv yawg thiab niam pog nkawd lub niag thawv. Ces txiv yawg tias, Nyab, kuv nqhis koj lub paum ntau dua uas kuv nqhis dej lawm. Txiv yawg muab kuv qawm lias pw nthi ces txiv yawg txawm cev tes coj los kov rau kuv ob lub mis. Txiv yawg mas txawj kov mis thiab tiag, kuv mas thiaj li ntsib tus txiv yawg no ces kuv mam li paub hais tias txiv neej mas txawj kov mis ces tsis tshaj li kuv tus txiv yawg no li lawm na. Qhov uas kov mis thiab qhov ua lij paum ces thib ib nkaus li. Mas cev tes coj los kov rau yus tej txiv mis mas muab yus tej me txiv mis ntswj, thiab kov kov mas txawj kov yus lub mis ces ua rau yus paum tawv tawv tas zog. Txawj txawj kov kuv mis ces ua rau kuv paum tawv ces txiv yawg mam cev tes coj los kov, coj los kov kiag rau kuv lub me a laiv ces txiv yawg tias, Nyab, ib teg ntxiv os, cas hmo no kuv qaug cawv kuv qau yuav tawv ua luaj. Ces txiv yawg txawm sim muab kuv tshawb tsuag tsuag tshawb tsuag tsuag ces txiv yawg twb muab kiag txiv yawg rab coj los twb kiag rau kuv lub paum. Txiv yawg hais rau kuv tias, Nyab, mloog zoo na, kuv aim zaum no seb puas zoo li puas tab lawm. Thaum no ces txiv yawg hnov meej zog lawm na yom, zoo li txiv yawg rab tsam ib nyuag tawv zog lawm thiab. Ces txiv yawg muab kuv tsaws kiag zaum saum txiv yawg plab ces txiv yawg mam xoom kuv, tso tib rab me loj loj pam tawj hlawv tib rab me pav npawv. Ces txiv yawg muab kuv lub pob tw nqa hlo ces txiv yawg tso plhuav saud los zaum ntua, nrov nploj rau txiv yawg rab ces ti nkaus txiv yawg hauv paus noov, tswm kiag rau kuv lub me qab hav iav ces kuv hnov mob ib teg thiab. Ces kuv tias, Ub txiv, koj ua no es mob mob kuv na. Txiv yawg hais rau kuv tias, Mob qhov twg? Kuv tias, Koj sib zog tso kuv zaum ntua no es zoo li tswm kiag rau ntawm kuv lub qab no es mob mob. Txiv yawg tias, Nyab, mob los yeej zoo nyob xwb los mas, Ces txiv yawg txawm muab kuv nqa, qhov txiv yawg nqa kuv lub duav coj los xoom txiv yawg tso plhuav no yom. Ces txiv yawg muab kuv nqa tau peb teg los tso plhuav nrov nploj nrov nploj rau txiv yawg lub pawg. Ces kuv tias mob kuv rau thiab, thaum no txiv yawg muab tso siab siab ces txiv yawg rab mus tob tob thiab, tib rab me loj loj ces zaum nrees kuv lub qhov xwb ces no kuv txawm tsis kam ces kuv txawm nqis hlo na, kuv nqis hlo ces txiv yawg txawm muab kuv rub ntiag los pw. Ces kuv tsis kam los thaum no txiv yawg rab tawv thiab loj los aim kuv peb teg no ces kuv tsis kam ces txiv yawg rab tawv thiab loj, txiv yawg muab kuv nqa pob tw tswm peb teg no, ces twb hnov mob mob rau ntawm kuv lub me uas no paum los na yom. Ces txiv yawg txawm txhom kuv ces kuv tsis kam ces kuv txawm khiav rau pem rau nrad ces txiv yawg muab kuv caum aim hauv txaj. Txiv yawg tib rab me loj loj taub hau co nto ces txawm muab kuv caum rau pem caum rau nrad. Ces kuv txawm khawm kiag niag phab ntsa ntawm niag qhov rooj kuv yuav tawm plaws ces txiv yawg muab liaj kiag rau lawm. Txiv yawg khawm nkaus kuv duav ces txiv yawg twb tsij kiag txiv yawg rab tom pob tw tuaj. Ces twb ua xa ua nwg mus tag ib ya rau ntawm kuv lub paum ces twb muaj qhov niag uas mus tshev kiag tshev kiag rau kuv tej me pob khaus ces zoo kuv nyob lawm. Txiv yawg hais rau kuv tias nyab, cas thaj niag aub no zoo zoo aim os yom, kuv muab kuv rab coj mus tswm kiag rau koj tus kaum ntsuag xyoob, koj muab koj cov nre ntawd los tshev kiag tshev kiag rau kuv rab mas zoo zoo kuv nyob. Txiv yawg txawm muab kuv aim thaj niag aub no tau ntev thiab, ces kuv hnov tias txiv yawg aim thaj aub ces nws pheej tswm tswm rau ntawm kuv daim sab niag pob tw ntawd na. Ces mob kuv qhov niag chaw tom rooj thiab ces kuv tias txiv tsum na. Txiv yawg mam muab txiv yawg niag ris xob coj los so so kuv cov niag uas no txiv yawg cov niag kua tom kuv pob tw na yom. Ces yog li kuv twb nkag nplho mus rau hauv txaj, kuv twb mus hle kuv cov niag khaub ncaws tag, es kuv twb ntxuav tes ntxuav taw tag, kuv mus hle khaub ncaws tau ces kuv twb yuav pw, thaum no kuv hnav niag ris luv lawm xwb. Ces kuv mus pw nthi los kuv pheej xav tias ab, ua cas niag niam tes hluas no mis yuav loj ua luaj, es nws twb tsis yog tias no tuaj nrog wb nyob ntev ntev kom yus pom no swm swm lawm thiab na yom. Nws nyuam qhuav tuaj tau ob hmo peb hmo no xwb ces yus txawm pom nws thawj thawj zaug no xwb ces yeej ua rau yus rab qau tawv dag zog rau nws thiab. Ces kuv txawm pw ib nyuag pliag zog los cas kuv tsis tsaug zog ces kuv pheej nti rau pem rau nrad xav tias no niam tais hluas es mis loj tag npaum ntawd thiab cas pob tw yuav dav ua luaj. Kuv sim mus xuas nws ib zaug saib zoo cas no, thaum no kuv yeej xav tias kuv muab nws aim na. Es yus rab qau tawv tuaj lawm ces yeej xav muab nws aim ces kuv txawm los rau sab nraum txaj nraum no. Ces niag niam tais hluas no txawm pw ua ntsais ces ob lub me no mis ces nphau nphwv, niag kwj mis ces to tog xwb ces kuv txawm maj mam cev tes mus kov. Es kuv maj mam cev tes mus kov rau niam tais hluas ob lub mis ua cas nws tsis ntim. Ces nws txawm ib nyuag tig tig loo rau sab tid ces thaum no nws ob mis nphau hlo tuaj. Ces ho yog haj yam zoo kov ces kuv txawm muab thwm hlo ces muab thau tawm plaws ces ua ob lub me loj tsis loj es cog ob lub me txiv tob ntoo es thwb ntev ntawd na. Ces kuv cia li muab kov ces thaum no yus kov kiag tau xwb ces yeej ua rau yus hnov tias yus muaj av loos tuaj lawm. Muaj av loos thiab ib ce kub ces xav muaj txoj kev sib hlub, xav muaj txoj kev zoo nyob tuaj thiab. Ces kuv txawm muab kov ib nyuag pliag ces o, thaum no kuv tawv tuaj lawm ces kuv txawm maj mam cev mus zuaj rau niam tais hluas lub me av laiv. Mas niam tais hluas no ces dab ntub los loj loj thiab, thaum kuv twb muab zuaj li no los zoo li nws yeej tsis hnov li na. Nws tsis hnov li ces kuv thiaj li muab nws zuaj tas zog ces thaum no kuv twb tawv tawv lawm. Es no yus twb muab nws kov kov mis ces ua rau yus twb muaj muaj av loos thiab yus twb xav xav muaj txoj kev zoo nyob dhau lawm. Ces yog li kuv thiaj li maj mam muab nws niag me tsho khiab daws, cas nws tsis nti li thiab. Ces thaum no kuv thiaj li muab nws niag ris ntawd xaub kiag rau nram, ces tawv tawv tas zog lawm lauj. Thaum no ces yus los yeej cheem tsis tau yus tus kheej li lawm thiab. Ces kuv txawm no muab kiag kuv yav coj los xoom kiag rau nws lub me pob tw, es nws lub pob tw qhov sib tais ntawd na yom los npuav nkaus npuav nkaus kuv yav ces o, zoo nyob tiag tiag. Ces kuv maj mam muab nws tig xub ntiag los ces kuv muab nws ob sab me di ncauj ntawd nrhab hlo. Ces kuv muab kuv yav coj mus npuav nkaus ces thaum no kuv mam li muab xoom kiag mus. Ces nws tsis hnov thiab tab sis kuv muab nws zuaj zuaj mis ces zoo li twb zoo zoo nyob ces nws los yeej muaj muaj kua los ntub ntub lawm thiab ces thaum kuv muab xoom ces yeej mus ua zoo na. Ces thaum kuv muab nws coj los xoom kiag ces kuv tib xoom xa ua neeg mus kiag rau hauv lawm. Ces o yog cas yuav zoo nyob thiab yuav zawm nkaus zawm nkaus kuv yav. Zawm nkaus ces thaum kuv muab xoom kiag hnov tias mus kiag lawm ces thaum no niam tais hluas ntsub ib zaj tuaj. no ces nws khawm nkaus kuv. Ces nws khawm nkaus kuv ces kuv twb muab nws xoom tau peb teg ces nws mam rua muag los ntsia kuv. Nws rua muag ntsia kuv ces nws thiaj thawb kuv ces nws hais rau kuv tias, Ab txiv laus, es ua cas koj ho ua no rau kuv? Ces thaum no nws saib ces nws lub me cev ces twb tsis hnav khaub ncaws li. Es kuv twb muab nws xoom me nplij nploj nploj ho kuv ob sab tes ces twb kov rawv nws ob lub me txiv taub ntoo lawm. Ces kuv tias, Nyob twj ywm niam tais hluas zoo zoo nyob li. Thaum no tab tom zoo zoo nyob, yog hais tias koj muab tshem thiab koj thawb kuv ces tsis zoo nyob lawm. Ces koj los yuav plam txoj kev zoo nyob ho kuv los yuav plam txoj kev zoo nyob ces mloog los zoo xwb. Ces thaum no los kuv xoom xoom ces kuv yav tib yav loj loj thiab ces ntshe ua rau niam tais hluas zoo nyob thiab. Ces niam tais hluas txawm cia li khawm nkaus kuv ces ob sab me ceg ntawd tsa com cuab kiag rau kuv thiab ces kuv muab xoom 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 xoom, thaum no mas yus rab yeej tawv tawv ces yeej uv cov niag kua na, uv yus cov niag kua ntshiab es tsis tau pub hlo, yus muab xoom kom tau ntev ntev mam li no cia los thiab thiaj zoo nyob. Ces txawm muab niam tais hluas xoom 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 ces yeej nrov npij npawj npij npawj mas, o, zoo aim thiab zoo nyob tiag tiag li. Es ntshe tus niam tais hluas no tsis tau mag dua hluas nraug muab aim na yom, es lub me qhov tseem zawv yus rab. Es cas zoo nyob tiag tiag es kuv poj niam mas thaum hluas nkauj kuv yuav kiag tau los ces twb tsis zoo nyob npaum no na. Vim kuv poj niam yog niag yeej yuag tsawv thiab ces zoo li nws tsis tshua muaj kua heev na yom. Ces yog li kuv txawm muab niam tais hluas aim tsuag tsuag tag ces niam tais hluas tias, Txiv laus, no koj muab kuv aim tag mas kuv tsis zoo siab, kuv yuav qhia niam laus xwb. Kuv hais rau niam tais hluas tias, Koj txhob qhia, zoo nyob tag npaum no es koj yuav qhia ua dab tsi? Luag tej tsuas ntshaw txoj niag kev sib aim xwb. No luag lwm leej lwm tus tsis tau txoj kev sib aim no tseem yuav mus thov muab nyiaj yuav. Es kuv twb aim koj dawb aim do xwb ces koj cia li khaws zoo nyob khaws mloog. Mas yeej ntshai tsam niam tais hluas muaj me nyuam thiab ces kuv yeej tsis tso kuv cov niag kua rau niam tais hluas na. Ces kuv txawm muab thau tawm rau sab nraum no xwb. Ces niam tais hluas txawm quaj quaj, niam tais hluas tias mob mob lawm ces thaum no zoo li kub kub niam tais hluas lub me a lais lawm thiab na. Tsis zoo nyob thiab kub kub lawm ces kuv thiaj tias nyob ntawd ces kuv txawm muab ib phau ntawv coj los ntxuaj. Kuv muab ib phau ntawv coj los ntxuaj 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 niam tais hluas ib me pliag niam tais hluas qhov niag chaw zoo nkauj ntawd txias lawm. Ces niam tais hluas mam tsis quaj ces niam tais hluas mam li khaws tej me khaub ncaws coj los hnav. Nws rau kuv hais tias, Txiv laus, koj muab kuv aim tag mas kuv yuav qhia niam laus xwb. Ces kuv txawm ntxias ntxias niam tais hluas tias kom txhob qhia, no zoo nyob thiab zawm zoo aim tag npaum no es qhia ua dab tsi. Ces kuv txawm los muab niam tais hluas puag pw ces thaum no kuv kuj los ntxias ntxias niam tais hluas ib pliag. Niam tais hluas mam zoo siab ces kuv mus pw rau hauv txaj lawm. Kuv mus pw hauv txaj ces tag kis niam tais hluas kuj sawv ntxov ntxov los ua tshais. Thaum sawv los ua tshais rau kuv noj tag ces kuv rov qab tuaj mus txog pem teb. Ces hmo no kuv yeej xav tias kuv nrog kuv poj niam pw kuv tsis los tsev. Tab sis kuv nrog kuv poj niam pw ib pliag ces kuv pheej xav tias no kuv poj niam los tsis zoo zuaj thiab kuv poj niam twb tsis zoo aim li niam tais hluas. Ces kuv txawm dag kuv poj niam hais tias kuv yuav los no mus yos hav zoov. Ces kuv poj niam tias, Ab, nag hmo koj twb nyuam qhuav mus ces hmo no es tsis mus tag kis mam mus, kuv ib leeg xwb kuv tsis tau luag pw. Ib tsam koj mus ces koj ho mus ib hmos li nag hmo es koj tsis los. Kuv thiaj txawm hais rau kuv poj niam hais tias no muaj mab los noj noj txiv kuv yuav mus zov mab. Ces kuv txawm no hnav khaub ncaws zoj zeeg ces kuv nqa kiag kuv rab niag phom. Ces kuv ncaj qha los tsev xwb na, kuv los txog ces kuv txawm los khob qhov rooj. Ces kuv los khob qhov rooj ces niam tais hluas qhib plho qhov rooj ces niam tais hluas tias, Txiv laus, es koj los tsev dab tsi? Kuv tias kuv nco nco koj ces kuv muab niam tais hluas khawm kiag tim qhov rooj los. Kuv muab nws khawm kiag tid los ces thaum no ces kuv lub me xub ntiag ces yuav mus chwv kiag nws ob lub mis lawm na. Es ob lub mis loj loj es yuav muab nws chwv kiag muab nws nqa kiag paj pawv saum yus dua. Los txog ntua tim txaj no maj mam nwj maj mam hnia maj mam zuaj mis maj mam aim. Ces zoo zoo nyob los ces hmo no muab niam tais hluas aim tau ob teg thiab. Ces tag kis mus txog pem teb ces sab sab, hmo no muab aim ob teg ces yeej tsis tuaj dab ntub li na yom. Kev aim kev zuaj ces no yus yeej hnov ib hmo thiab. Ces mus txog pem teb sab sab ces kuv mus nrog kuv poj niam luaj tsis taus teb lauj, ces kuv poj niam txawm tias ua cas kuv pheej nkees ua luaj. Kuv txawm hais rau kuv poj niam tias no mus zov mab ib hmo tsis tau tsaug zog li sab sab. Ces kuv poj niam kuj txawm yws yws kuv tias kuv twb tias no kom txhob mus mus, es tsij nrog kuv nyob luaj teb xwb pheej yuav mus tag npaum li. Ces thaum no kuv poj niam tsis pub kuv los na vim tias kuv los ib hmo ces kuv mus ua tsis taus teb. Ces kuv poj niam txawm tias kom nyob twj ywm es kav tsij nrog no kuv poj niam pw es kuv poj niam tsis tau luag. Ces kuv nrog kuv poj niam pw ces zoo li kuv tsis xav muaj txoj kev sib aim nrog kuv poj niam li lawm. Es yus los aim tau lub me muaj muaj kua thiab lub puv puv lub zoo zoo nyob lawm. Es kuv qhia rau nej tias peb txiv neej no yog tias peb aim tau lub tsis zoo nyob tag peb mam mus aim lub zoo nyob, ces thiaj ua rau peb muaj siab, ho yog tias peb mus aim lub zoo nyob tag lawm, es peb rov los aim lub tsis zoo nyob ces yeej ua rau yus hnov tias tsis zoo nyob thiab tsis xis yus li na. Ces yog li kuv los nrog kuv poj niam pw pem teb tau plaub tsib hmo no ces kuv twb tsis aim kuv poj niam. Ces kuv poj niam nco nco kuv, kuv poj niam txawm los muab kuv tshawb hais tias ua cas kuv tsis muab txoj kev sib hlub nrog kuv poj niam. Kuv thiaj txawm hais rau kuv poj niam tias txoj kev hlub mas kuv yeej muab kawg tab sis zoo li sab sab kuv, es no zoo li kuv tsis muaj zog li lawm no ces kuv poj niam txawm tias yog tias koj sab sab thiab tsis muaj zog, tsis tuaj luaj teb ntaus cov niag ntoo loj loj ces ua rau yus txiv neej qaug zog thiab na yom. Ces kuv poj niam wb txawm los tsev ces los txog ces nws txawm no pes thov tau ib qho tshuaj pem niag niam ntxawm. Thaum no mas kuv yeej tsis muaj zog rau kuv poj niam thiab kuv rab los yeej tsis tawv rau kuv poj niam li lawm. Ces kuv poj niam kuj me siab hais tias ib tsam no kuv ho qaug zog thiab. Ces kuv poj niam txawm pes thov tau ib qho niag tshuaj coj los tsaws qaib rau kuv noj. Ces thaum kuv noj cov tshuaj no tag los zoo li kuv tsis muaj siab nrog kuv poj niam pw. Ces kuv poj niam kuj txawm mus hu tau ib thaj neeb tuaj neeb kho kuv tias Zeb, puas yog tias pes pw pem teb thiab kuv pheej mus yos yos hav zoov ntshe kuv pes raug dab tsog tsuag tej lawm thiaj ua rau kuv tsis muaj zog. Ces kuv poj niam kho thaj neeb no tag rau kuv los zoo li kuv zog tsis tuaj rau kuv poj niam. Ho niam tais hluas los kuv poj niam nyob rau ntawd thiab ces kuv txawm tsis zoo mus nrog niam tais hluas pw. Ces yus nco nco nqhis nqhis niam tais hluas lub me a laiv los yus tsuas tau ntsia thiab tau saib niam tais hluas ob lub mis xwb. Ces yog li ntawd wb txawm nyob li no mus ces no luaj teb tag no kuv poj niam txawm los nqa tau ib co niag khoom, no ib co niag txuas thiab ces kuv poj niam txawm tias kuv poj niam yuav mus muag txuas no rau yav uas toj siab dheb zog ntawm peb no mus lawm. Ces thaum mus no ces lawv yeej mus li plaub tsib leeg ces lawv yeej mus pw ncig li ib lub hlis los mam los ib zaug. Thaum kuv poj niam npaj zoj zeeg kuv poj niam mus xwb ces twb ua rau kuv zoo siab lawm. Hais tias kuv poj niam mus ces tus niam tais hluas ntawm no ces yeej mag kuv muab aim, es kuv ua rau rau siab muab nws aim ua ntej thaum kuv poj niam los es kom txaus yees hlo. Ces thaum kuv poj niam mus kiag hmo ntawd xwb ces kuv twb mus da dej ua khwv khwv los, ces ua hmo tsuag tsuag noj tag ces kuv ob tug me nyuam pw. Thaum pw no ces kuv yeej coj kuv ob tug me nyuam coj mus ntxias pw thiab ces twb pw pw txog yav ib tag hmo ntawd, es kuv ob tug me nyuam tsaug zog lawm ces kuv mam sawv los nrog niam tais hluas pw, los muab niam tais hluas zuaj los muab niam tais hluas aim mas ntuj sim neej no es yus nco nco niam tais hluas tseg tau ib ob lub vij no mam los nrog niam tais hluas pw. Muaj kua thiab yus rab los tawv thiab ces aim zoo nyob tiag tiag li. Ces txawm los muab niam tais hluas aim, ces thaum no niam tais hluas ntshe yeej nco kuv lawm thiab. Nco kuv ces cia li kam rau kuv aim yeej kam nrog kuv pw. Niam tais hluas wb cia li pw ua ke twb tau ib lub hlis txog thaum uas kuv tus poj niam yuav los. Ces ua cas lub hli ntawd ces niam tais hluas txawm tsis coj khaub ncaws li lawm. Niam tais hluas rau kuv hais tias, Txiv laus, cas koj pheej muab rau kuv aim, kuv nco koj thiab cas kuv tsis coj khaub ncaws li. Ces thaum kuv paub tias kuv muab nws aim es zoo nyob tom qab no ces kuv cia li tso kuv cov niag kua rau nws thiab na yom. Ces ntshe txawm ua rau nws muaj me nyuam lauj, ces kuv txawm mus yuav tau ib niag pas coj los rau nws ntsuas. Yuav ib niag pas rau nws ntsuas ces cas cia li nce kiag ob theem lawm. Ces thaum no kuv tsis pom qab ua cas kuv poj niam los yuav los tsev thiab. Ces kuv txawm hais rau niam tais hluas tias, No zoo li no lawm ces koj mus tsev, es koj mus tsev kuv yuav ib qho tshuaj rau koj noj es hnub puas koj mam rov qab tuaj. Ces kuv yuav tau ib qho niag tshuaj nplawb me nyuam rau kuv niag niam tais hluas no nqa mus tsev. Ces mus txog kiag xwb ces ntshe nws muab noj na yom. Nws muab noj ces nws nchuav nchuav, ces no niam tais txawm hu tuaj rau kuv poj niam. Hu rau kuv poj niam tias, Ua cas no niam tais hluas tuaj nrog wb nyob niam tais hluas mus tsev, es niam tais hluas cia li mob mob nchuav nchuav saib niam tais hluas puas tau mus raug dab qhov twg. Ces kuv poj niam txawm hais rau niam tais tias, Xyov kuv poj niam los mus ua luam thiab es tsis paub. No tshuav kuv thiab kuv niam tais hluas thiab ob niag me nyuam nyob hauv tsev xwb es mam li noog kuv. Ces kuv poj niam los noog kuv hais tias, Ua li ntawd no peb nyob es kuv niam tais hluas puas tau mus dab tsi? Ces niam tais ho hu tuaj hais tias kuv niam tais hluas nchuav nchuav thiab zoo li tsis xis neej li. Ces no kuv txawm hais rau kuv poj niam hais tias, Xyov tsis paub thiab, niam tais hluas peb nyob ces no tej thaum niam tais hluas kuj mus ua teb los mus ub mus no ces nyias mus nyias tsis sib pom li. Ces kuv niam tais no txawm hais rau kuv poj niam tias, Yog ntawd ces kom wb mus saib, wb mus saib thiab saib yog ua cas no ces wb txawm mus rau pem zos na. Mus txog ces niam tais hluas pheej tseem nchuav thiab tab sis niam tais hluas mas yeej tib niag puv puv ces nws kuj tsis daj ntseg. Ces no kuv poj niam thiab niam tais lawv txawm sib tham rau nraum zoov ces kuv mus hauv txaj ces kuv txawm hais rau niam tais hluas tias zoo li cas xwb. Niam tais hluas kuj hais rau kuv tias txiv laus, es zoo li kuv nchuav ob hnub no zoo li kuj tsis muaj qhov niag no ua li cas lawm thiab tab sis me ntsis nkees xwb. Ces kuv thiaj cev tau qhov nyiaj rau niam tais hluas tias kuv muab qhov nyiaj rau koj, es koj txhob qhia niam tais thiab koj txhob qhia koj niam laus na. Tam sim no nws twb zoo li no tag lawm ces koj npog twj ywm cia xwb, es tej thaum koj xav xav thiab kuv tawv tawv los wb thiaj tau sib aim, es wb tseem muaj txoj kev cia siab tias wb yuav tau sib aim ntxiv. Ces kuv txawm muab qhov nyiaj no rau kuv niam tais hluas tag ces kuv mam tawm los sab nraum no. Ces kuv poj niam wb mus pw ib hmos tag ces kuv poj niam wb los tsev lawm. Wb los tsev ces niam tais hluas twb mus nyob tau ib lub vas thiv rau pem zos. Es thaum no ntshe niam tais hluas twb zoo lawm thiab ces niam tais hluas rov qab tuaj. Rov qab tuaj ces kuv poj niam kuj tias koj tuaj ces tuaj zov me nyuam. Cov niag teb los tsis kub thiab ces kom niam tais hluas nrog wb mus them teb ces peb txawm mus pw rau pem teb. Mus pw rau pem teb ces kuv poj niam los pw rau nruab nrab, kuv niam tais hluas pw rau sab tid. Mas kuv rab mas tawv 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 rau niam tais hluas xav xav muab niam tais hluas aim, los kuv poj niam nyob rawv ntawd xwb ces kuv aim tsis tau niam tais hluas. Aim tsis tau niam tais hluas ces peb mus pw tau ib lub vij ces kuv aim tsis tau kuv niam tais hluas ces kawg tias kuv ces tawv li tawv, ib ce kub lug ho kuv pw tsis tau li lawm. Ces kuv txawm hais rau kuv poj niam tias kuv pw tsis tau li ces zoo li mob mob dua muab ib ce, es no kom los tsev, los tsev ib hmos tso. Ces kuv poj niam txawm tias niag deb deb thiab kuv laj laj mus ces koj mus ces niam tais hluas wb pw. Ces kuv txawm tias niam tais hluas los twb tuaj ntev thiab ces peb sawv daws mus. Ces kuv poj niam txawm tias kuv poj niam tsis los, es yog tias no niam tais hluas wb nquag ces wb los, kuv poj niam tsis los na. Ces kuv txawm rau niam tais hluas tias yog ntawd ces kom niam tais hluas wb los tsev. Ces niam tais hluas wb los ces kuv maj tiag tiag, niam tais hluas wb ploj ntais rau tom ntug teb, es dhau plaws teb tom ntej no xwb ces kuv twb muab niam tais hluas cab kiag mus rau nram qab ke. Kuv tias niam tais hluas tawv dhau lawm, es kuv ua tau ib lub vij no ces kuv nco nco koj li kuv twb tsis pom qab yuav ua neej nyob. Es tawv los tawv kub los kub es cia kuv aim koj ib teg tso mam mus tsev. Ces niam tais hluas wb txawm mus sib aim ib teg rau nram qab ke tag ces wb mam los tsev. Ces thaum kuv muab niam tais hluas aim tag ces niam tais hluas tias txiv laus, wb twb sib aim ntev ntev lawm ib tsam niam laus paub es koj txhob aim kuv ntxiv. Aim zaum no ces yog zaum kawg lawm xwb, tej zaum no lawm tod kuv yuav tsis pub koj aim kuv ntxiv lawm. Ib tsam nyob nyob niam laus ho paub ces wb tau plaub thiab. Ces kuv txawm hais rau niam hluas tias tsis ua cas, ces hmo no wb los txog tsev ces kuv muab niam tais hluas aim ib teg ntxiv. Ces tag kis ntshe niam tais hluas xav xav ces niam tais hluas thiaj li sau khoom, sau nws cov niag khoom ces niam tais hluas cia li los mus rau pem zos lawm. Niam tais hluas rau kuv hais tias tuaj nrog wb nyob los niam tais hluas niaj hnub tuaj nrog kuv aim xwb. Wb niaj hnub tuaj sib aim xwb es tsam nyob nyob ib hnub twg niam laus paub ces niam tais hluas tsis tau chaw nyob, thiab nkawd yuav muaj txoj kev sib ntxub ces niam tais hluas tsis nyob lawm, es nws yuav los mus rau pem tsev. Ces thaum niam tais hluas los tsev, ces kuv poj niam hu kom niam tais hluas tuaj los niam tais hluas tsis kam tuaj. Ces kuv nco nco es kuv txawm mus txog rau pem zos, kuv tias kom no muab rau kuv aim los niam tais hluas tsis kam. Ces thaum no niam tais hluas twb ho mus tham tau niam tais hluas niag hluas nraug lawm thiab. Ces ntshe niam tais hluas nkawd sib sib aim ces niam tais hluas ho muaj ib qho me nyuam. Ces niam tais los cia li muab niam tais hluas yuam yuav nws niag txiv no lawm. Es nws tus txiv ntawm no ces qhov niag zoo nraug mas yeej tsis tshua zoo thiab, tab sis niag loj loj siab siab yeej phim niam tais hluas kawg. Ces thaum niam tais hluas yuav txiv lawm ces kuv thiaj li ua ib siab rov qab los nrog kuv poj niam pw. Los nrog kuv poj niam pw los aim kuv poj niam ces yeej hais kiag tias yeej tsis tshua zoo nyob li lawm. Muab hais txog qhov zoo nyob thiab qhov yus nco ces yeej nco niam tais hluas dua na. Tab sis ho muab xav hais tias yus poj niam yeej ib txwm yog yus poj niam, yus mus aim tus sab nraud los aim tau teg puav xwb, yus tus poj niam thiaj yog tus yuav aim tas li. Ces puam chawj es ua ib siab rov qab los hlub yus tus poj niam los nrog yus tus poj niam pw. Es niam tais hluas ces twb muab aim muaj aim txaus lawm ces nws twb mus muaj nws lub neej lawm thiab. Ces cia kav liam nyob tsam nws lub neej ho muaj plaub muaj ntug tuaj rau yav tom qab. Ces yog li tus niam tais hluas nkawd twb mus ua lub neej tau tsib lub xyoos tom qab ntawd, ces txoj hmoo tsis muaj, tus txiv hluas ntawm no nws ho tau tag sim neej lawm. Es los txog rau niaj hnub no, ces kuv tus niam tais hluas no twb rov qab los ib tug me nkauj ntsa. Es yus yeej pom nws lub mis loj loj thiab lub me pob tw dav dav es xav xav mus thab nws. Tab sis zoo li nws kuj yog ib tug neeg laus taw lawm thiab, ces txawm xav mus thab nws los nws kuj tsis pub rau yus aim lawm. Ces ua rau kuv nco nco txog wb txoj niag kev hlub yav tag es kuv thiaj li muab wb zaj me neej neeg ntawm no coj los tham ua ib txoj kev lom zem laug lub caij lub nyoog tso rau saum huab saum cua no xwb. Es kuv vam thiab cia siab hais tias txawm kuv poj niam thiab kuv tsoom niam tsoom txiv, kuv tus niam tais hluas nej sawv daws los hnov txog wb zaj me neej neeg no los nej yuav tsis xav li cas rau kuv thiab nawb mog. Ces tus txiv tsev, koj zaj me lus tham koj muab xa tuaj ces kuv ces ncauj ces lus tham los xaus tseg li no xwb es kuv zoo siab thiab ua tsaug ntau rau koj zaj me neej neeg los lom zem. Koj tseem muaj lub siab dawb siab zoo xa tuaj pub rau kuv tham txog kev lom zem tsam saum huab saum cua no thiab. Es noj qab nyob zoo rau kuv ib tsoom mloog sawv daws, peb mam li sib ntsib dua nyob rau zaj tshiab tom ntej no.